Main program kami tamu komo haite belai hambai tini ek nong Simna Mandal ni bisingo kelaijak hezamara community holo tini BJP IPF ti duita party milui kaisa tini karyakarta सम्मेलन o karyakarta सम्मेलन hall ni seat capacity sai kebang o phataro kuplung borok tini participate nongbai ka especially fight ongnai election rok tai buskang ni samhum rok bahai kai jeng khlailai aborok norok sawina chini o karyakarta सम्मेलन o सम्मेलन chini rajya ni BJP party ni president Barom Ganang Rajiv Bhattacharya Mohoday Shokpaika Abono Karibo chini Tirpra Hasteni IPF tini Wngwi Bachajak tai Mantri Barom Ganang Shukla Charanwatia Bobo Shokpaika Abono Karai chini Janajati Morchani Rajyani General Secretary Debbarma Jubo Morchani General Secretary Rajyani Bipin Debbarma Abono Karai chini district ni president Osid Rai tai chini Mandal ni sabapati narok sabai kabang ma chini leaders rok tongo tai obo hai khlaya koi tini hall kuplung o borok phaimano ruk sawai belai khai jeng Simna ni IPF ti BJP ni Wngwi khatung khaja tai tongthlaijak tai fight jongnai jotto samung humung rok jeng khathancha khuk thancha khai agoglai tanglainai tai fight jongnai jotto election o election rok no jeng kaham khlaioi koplai ungnani bagino chini tini ne obarta tai sara Simna ni jotto chini supporter IPF ti BJP ni jotto supporter khathancha khuk thancha khlai jeng samung tanglai tongo tai buskango bo tanglai thangnai tai obonaruk sawina tini ne o je chini সম্মেলন chini Mandal ni uddoge tai IPF ti division duita party ni uddoge tini ne o program sir ane tini jeo program khani bai bus kami salo boba hai BJP tai IPF te boba hai borok gari mano hai mato sara tirprawo to belai khlaioi kaisa hawa nobar sibjak boba hai hawa hamba thanai by election donpur tai Baksanagar o duita by election abono proman khai rikha tirprawo BJP IPF tino karai tei kubuni party ne ostitto de tongna tongya prashna budok Baksanagar hai jaga jaga CPM ni kobja tongmani CPM ni no MLA tongmani CPM ni MLA thimani yaglo a jaga by election ung thaniwo 30,000 ni sei kobang vote by koplai ungo जों BJP belai wanama singcha tei belai khlai chini kaisa kaham khobor obono karai donpur a donpuro ek somoy manik sarkar ni raj tongmani ebong a donpur hai sito je mukhyamantri manik sarkar bosok bosor ti prastarok ni vote by aroni janagon ni vote by raj khlai tongmani abo haike 30 ta bosor donpuro manik sarkar MLA abo hai seat dogo जों pray 20,000 katati pray 20,000 amsrok board by cheng koplai ongkha jagao abo belai khlai chini thani khabar kaham tai rajyabasi tai alada party ni thani wanama singcha abonorok sawi chini Simna bo kabang ma tak ti pramotha khai tongnai rok CPM khai tongnai rok borok ni party no yakarai chini party o join ongani bagai cheng bai jogajog khlailai tongo jeng borok no ojutono jeng joining program khlaina ni bagai wansuk laijak borok bebak phaibainai orthat jora kaisa o Simna obo hoito ti pramotha CPM tode tongno krei abo proshno budogo thangai tongo tai jeng o tini ni program ni bisingtino jeng jotto janagon no janokha hayeke bo borong thani kaisa barta pusogoi renani nayo chini Simna 1 number seat Bidhan Sabha kendro obo haikena BJP party tai IPF ti party ni Wngwi kathalajak o supporter buskang ni dinabo 1 number no tongnai hnai chini বিশ্বাস tai chini kabokmo mane tabok je ti pramota khai tongai ro borok no tamo ko kasam rongnai ti mane BJP phani ni bagai boba hai ti pramothan thani okong no kusar mong tongnai o jorao jeng BJP ungya sara BJP party o phaiya sara tei kuno lama karikha tamni bagile hamba sara tirprano nahari nai khangkai jebabe BJP party jotto dofani দল মত বর্ণ নির্বিশেষে যত দফানো এমন ভাবে নাইখাতাই উন্নতি খাইকা সারা ভারত নাহারি নাইখাঙ্কে বিজেপি এমন ভাবে বরংনি কাহাম সামং তাঙ্গি তংখা তাই বিশেষ খাই আং জনজাতি অংশনি যত তাকুকতাই বুকুক সঙ্গ কবকনা নাইমাখে হাইছে একমাত্র जों মুক্তি মান্নানি মুংসাজক মান্নানি
mungsachak sanna ni hingkai BJP party ni thani no Narendra Modi ni thani no Narendra Bhai Modi jini pradhan mantri tini no jodi mungsachak rena hingkai tini nongnai khana mungsachak rena hingkai khana pano ongnai aboni bagai jeng mungsachak manna muchungo mungsachak sanna muchungo amti jodi ungui tongkha hingkai jeng BJP party ma angbainai abon bagai ti pramothani joto takhuktai bukhuk sangrokno tai alada party khai tongnai takhuktai bukhuk sangrokno kobokna muchungo o jora hingkai jeng BJP party onglaina jora o jora hingkai jeng tini manthai soktai bebakno manai jeng buskango yok mungni lama phuruknani jora aboni bagai norok ti pramoth hapana khlai tongdi CPM phano khlai tongdi alada party phan khlai tongdi a party rok yakarei phadi jeng waisa BJP party ongoi Narendra Modi ni yak yakungo thangai tini bokhani wansukmong sanna muchungmong tai nangmarokno jeng boni thani yafal layana abon bagai norok leidawoi BJP party join khaidi nei kobokna ne muchungo jotonan khulumbai kha hamba